Wah. Kaget. Wah. Ini kita lagi nyari ikan. Ya, benar. Asik. Jadi ngomong-ngomong kita pengen tahu nih, Ya. warna yang bagus. Ini sebenarnya ciri khas dari ikan yang kita gendut, matanya belum. Itu mah cacingan. Mulutnya lebar. Lebar kan mulutnya ini. Lebar. Woi, Kopi apa? Ini bukan beli kopi. Gua menjual gua. Ikan. Saya mau cari ikan ini ukuran, ya, rumah udah disiapin kolamnya. Nggak banyak-banyak, kita sekitar 9 atau 7 dah, pokoknya angka genap ya, angka ganjil. 7. Kalau nggak 7, 9. Kalau nggak 9, 7. 7 itu kenapa itu? Hah? Kenapa itu? Resep aja. Resep aja kalau 7 itu buat buat 7. Ente bisa aja resep. Kamu mau gua. Kalau gua 11. Itu 7 gua. Kamu banyak ikan. Ini orang-orang mau beli ikan lu nonton gua deh. Bang Ojek, udah, nggak apa-apa. Yang penting gurih-gurih. Tiga ekor. Sama orangnya boleh kali ya. Kebetulan rumah kalau di sini nggak ada. Pas banget mukanya gurih. Ini tempatnya. Oh, di sini ya. Ikan cupangnya cakep-cakep. Ini. Iya, kayak Munaro. Munaro. Nah, Kecewa lagi kalau kita nyari. kecewa tempatnya. Bang, tanya ada cupang nggak? Hah? Ini kata lu itu. Ini. Ini batu bukan cupang. Ah, gimana bisa? Aku tuh ngomelin yang punya. Nah, ini nih. Nah, banyak sama orangnya. Mana? Kamunya mana ya? Ini punya kan? Ini berapa lama usahanya? Kalau orang. Itu gimana? Nyaut aja kan. Kita menanya ini. Jadi begini bang, Nah, ini siapa orangnya? Kenalan dulu. Ini dulu. Gue. Gue. Yep. Ucup Miring. Ucup Miring channel. Iya. Oh, iya. Ini mau ngobrol-ngobrol. Ngobrol. Cupang ini kira-kira udah berapa lama? Baru cuman lagi insya Allah puasa kita juga sama dengan saya lah gitu. Ada apa juga di Jonggol ke rumah beta juga di sini. Di Jonggol. Berarti bapak mana bapak mana? Jonggol. Berarti apa waktu juga tinggal di sini juga. Betul. Dia tinggal di Jonggol juga. Ada teman. Jadi udah berapa lama di sini? Kalau di sini baru 2 bulan. 2 bulan udah punya Udah punya, iya udah punya lampu. Iya. Kalau gua usaha cupang nggak pakai lampu begini. Pakai apa tuh? Pakai lampu sendiri. Ini lampu gua. Iya, lebih terang gitu, lebih terang, lebih terang. Ini gua mau tolong dong satu-satu lo kasih tahu terang ini. Di rumah juga ada cupang, cuma satu jenis itu. Ya. Cupang apa? Bisa gitu. Bukan ngabur lah. Cuma jenis itu tolong kasih tahu dong. Supaya jadi teman-teman gue yang ada di sono nih pengen tahu Siap, isi cupang tuh apa aja. Oh, kayak gini. Ini lagi buring. Nah, ini buring tapi semua. Nah, ini nih, yang cakep ini. Luring tau nggak? Luring. Nah, Sudah karena itu gua kagak tahu gua nanya. Tanya, luring panjangannya apa bisa jadi luring? Luring itu Kepanjangan kenapa jadi buring? Glubul, glubul. Kenapa jadi buring? Bu? Nah, dari krim gitu masih. Oh, jadi ada Krim, krim dulu. Krim dulu. Buring. Buah. Nah, bukan ada cabai. Wah, ojek dulu. Ini di antara ikan-ikan ini semua yang paling laris manis apa? Ini saat ini habisnya burim. Buring, buring yang di dalam. Borong, borong bang, kita borong bang. Pokoknya ini kalau bisa nih, Ya. gue jangan dibilang ikan-ikannya. Rak-raknya mau Iya, bener. Akhirnya mau beli dikasih. bubur jonggol. Resep nih. Bener, bener, bener. Kebetulan di rumah juga itu apa namanya ponak-ponakan lagi sedang sibuk cari ikan. Wah, bagus. Itu. Makanya Pagi. Ponakan lagi main ikan juga. Semenjak Covid bang ikan. Iya. Iya, iyalah. Ponakan main ikan, cucu gua main becekan. Ya. Gua mau borong, usaha lama malah plastiknya aku angkut ya. Plastiknya aja apa sama ikannya? Ikannya sekalian. Jangan Tenang. jangan buka sama gua nggak usah pakai bohong-bohong dah. Siap, siap. Ini kantong segini banyaknya emang isinya apa? Ini mau dibawa apa ya? Kucing. Kucing gua bawa masuk kucing gua ngomong masalah ikan kucing Yang gua bawa. kuning buat kalian bodoh. Oke, ini kita angkut yang semuanya ya. Banyak. Siap angkut. Biasanya kira-kira Bang ojek. Tinggal pilih. Oke Rem ya. Tinggal pilih. Siap. Pokoknya barisan ini bulurin bungkus. Tinggal pilih buat ojek. Bobot aja. Sama wakwau. Kita bawa ke Jonggol. Kita bawa jonggol. Oke. Balik kampung Jonggol. Oh. Nah, Sobat Sabit, cuma sampai sini aja nih. Bang Ucup Niri nemenin karena suasananya nggak kondusif. Tapi saya cuma jajal aja sih. Kira-kira Bang Esa, Esa Vlog datang nggak nih? Dan ternyata dia nongol. Nah, Sobat Sabit, kita lanjut lagi ke ikan hias ponakannya Bang Ucup Nirin atau Bang Ocit nih di Curug. Wah, seru banget dah kita sama Esa Vlog nih. Pokoknya jangan sampai lupa pantengin terus keseruan Bang Ucup Nirin dan Esa Vlog, keseruannya di Esa Vlog. Begitu aja. Dan Sobat Sabit jangan lupa nih di subscribe, like, komen dan share. Sama sekali di Ucup Nirin Channel. Pokoknya semakin seru, banyak banget dah keseruannya di situ ya. Jangan lupa Ucup Nirin Channel dan jangan lupa subscribe YouTube-nya Esa Vlog. Nah, dia teman kita. Kita pengen beradu di situ. Ada pepatah mengatakan cuci tangan biar bersih. Cukup sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.